Hi, hello, nomoskar, takamém kumríksudung, ngo Bishnu Prasad Pegu, YouTube channel sokki. Silok longé so aropé ai méponan longé. Odok hísapé ngolu ajjouko bonbhoj ikol gítak silok Ali Ayé Lígang sok upolokke. Odok hísapé ngolu okkom iduji okkom imaji appíngém nolum takamém dekhai kal kayé. Video dém bina skip mapé kal dulangka. Kapé idakji kapé imaji ajjouko nolu video dém sa régama kangkílai. Lígang sabo jam, Koneng Lígang sabo jam. Maramor sukot bohi Koneng pura mangso kham. Koneng oi, apong bati kham. Supak ngok dojon takam ajoném kangkin suboyé. Nolu video dém skip mapé kal dulangka, bulu okolokkéji. Ngolu kangkin suboyé nolum tatkílai. Bulu okolokkéji, okolokké maji. Nolu video dém bina skip mapé kal dulangka. Sa régama kangkílai, ngok ajon kírísé okolokkéji. Airupé kangkin sukílai. Sé ngok ajoné, ngo lubigé mang. Bík aík naparokki bík porisoy dém tatkílai, kai bí okolokkan? Ngo Milonkur sokké. Okay. Odokké no Milonkur sokké, nok amin okkom tan? O, ngok amin Dinesh Kuli émta. Dinesh Kuli. Odokké silo Ali Ayé Lígang sopé nom ngok channel joriyote asin ayangém saglíkdung. Odokké sémpé méposakpo lulang, lédulam kupésin. Odokké aru ngokké ajon dung, bím bulum sin kangkin suboyé. Sé kaiké amin? Namaskar. Ngok aminém Pradip Kaman émta. Ngo sogungké Milonkur. Okay. Odokké ngolu silok longé so Ali Ayé Lígang émna ngolukké ekdom airupé aipé méponan diné. Odokké ngolu doman tíman okol gítak ajjouko. Kalíklai régama kapé okkai duji. Nomsin asa líkdung ngok channel sok joriyote. Nichoi, nichoi. Odokké ngolukké sé specially hoitu ngolukké sir, ngoluk lédílo tíjon dojon daggomsin bím, ngoluk dojon, hoitu okolai lai. Bhul hobo pare, sir kolok ngolu okkai dung. Bhul mang baru, ngok aminé Monjyoti Patir émta, ngo Majuli olokké, Majuli Jengrai dokké ngo sido ene. Ajoné joba ko ila dung, ngolu ajoné appíngé kangkiné, bulu kénggé baida kolokko sera Ali Ayé Lígang do appíngém asin asegém saglíkdung. Sa, Mising réngam roi. Roi, odokké sir kolopé welcome jonaisu. Silok Ali Ayé Lígang sok ngok channel sok joriyote asin ase líkdung. Dokké sein ngolukké ajon akko dung, bímsin kangkin suyé, kaiké amin? Kumríksudung, ngok aminém Babul Doley émtak. Bishnu Prasad Peguké YouTube channel lokki appíng Mising réngam, Ali Ayé Lígang asin ayangém saglíkdung. Okay, thank you. Nokkoropésin ngo asin ase líkdung. Sémpé, sé ané bosorek sé kapé gíkaji asin laidém. Noluk appíngém ngok Bishnu Prasad YouTube channel sokki asin ase líkdung, sémpé méposakpola dungkalangka émna ngo ase líkgela sokki dolok video dém médubong. Sa réngama. Supak ngolu takam ajoné ajo girma soman moyé, nolu kaltu dulangka video dém. Sa réngama, nitom monamko tatkílai ngok ajon kírí sok. Oya malik takbong oya. Sapori jar kampé jarabong. Malik takbong sapori jar kampé jarabong. Malik takbong koné no gílí kampé gílabong. Sobodé simlo ségum no solígyé sébla dodopé. Sébla dodopé. Aoyano gímílo tungkung gel pelígyé tungbolu dopé. Angna tungbolu dopé. Aru next. Supak. Arunachal, Arunachal. Ziro pahar kon, Koneng Ziro pahar kon. চাবলে মন, মনাময়া, মনাময়া, তোমাৰ হিয়াখন, Koneng তোমাৰ হিয়াখন। Ayo! ঈশ্বৰ বোলে। ঢেকীয়া বাৰীৰে খুতুৰা জোকাৰি ছিঙি পেলাই। নৈ কাষৰ ঢেকীয়া বাৰীৰে খুতুৰা জোকাৰি ছিঙি পেলাই। অ দীঘলীয়া চিঠিখন মৰমেৰে কোনেনো ছোৱালীৰ মাত পাইহে ৰলো টুক টুক, বুঢ়ী হ'লেও নিদিওঁ তোক, সমনীয়াই হাঁহিব, সমনীয়াই হাঁহিব তোক। অ যোৰহাটৰ কমলা, ডিগবৈ কমলা, ধেমাজি বকুলি বাই। অ যোৰহাটৰ কমলা, ডিগবৈ কমলা, ধেমাজি বকুলি বাই। আজিকালি ছোৱালীয়ে কিনো গহে ধৰিবকে নোৱাৰি। পাইহে ৰলো টুক টুক, বুঢ়ী হ'লেও নিদিওঁ তোক, সমনীয়াই হাঁহিব, সমনীয়াই হাঁহিব তোক। ঈশ্বৰ বোলা, বা বোলা। অ, তোৰ ঘৰ ইপাৰ, মোৰ ঘৰ ইপাৰ, মাজতে বোৱতী নৈ। চৰাই হোৱা হ'লে, চৰাই হোৱা হ'লে, উৰিগ'লোহেঁতেন দুহাতে দুপাখি লৈ মন কন্দে কান্দে হেৰাব নোৱাৰা গিৰি বেঙেনা পাই। হেই, হেই। ৰলো টুক টুক, বুঢ়ী হ'লেও নিদিওঁ তোক, সমনীয়াই হাঁহিব, সমনীয়াই হাঁহিব তোক। Hei, hei, sagígíla kamoyo, tera. Mixam tisul kamlímango. Ya, hei, ya, hei, hei. লাগিব। লাগিব। Lumoi, kayumoi, lodap sela gumogel no. Terika. Komasin. Goma, olumoi, kayumoi, lodap sela gugela no. Terika. Sekomai pek madubone. Kedinam gasula no katil jabani. Purinam lusula no korim pagoli. Bojep se basuyo bong, bojep angse seyo bong, hobo boroli, hobo boroli.